สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกค้าของบลจ.กสิกรไทยทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Know the Markets Webinar นะคะในไตรมาส 1ของปีนี้ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพร้อมกับ strategist ของ JP Morgan นะคะแล้วก็ของ K Asset ค่ะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะเรามี Know the Market ทุกไตรมาสค่ะแล้วก็ Know the Market Publication นะคะเพิ่งออกไปนะคะอยู่ในเว็บไซต์ของ K Asset นะคะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประเด็นสำคัญค่ะเช่นหุ้นอเมริกาจะไปต่อไหมทรัมป์ 2.0 จะเป็นยังไงนะคะแล้วก็จัดพอร์ตยังไงในช่วงที่ตลาดหุ้นเรียกได้ว่าอาจจะราคาค่อนข้างสูงในขณะนี้ค่ะเพราะฉะนั้นในเว็บวินานี้นะคะเรายินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสปีกเกอร์นะคะคุณไรซ่าราสิทธิ์นะคะ Global Market Strategist นะคะ from JP Morgan Asset Management นะคะแล้วก็คุณธนิตาตุมาราชวินนะคะซึ่งเป็น strategist นะคะของ K Asset ค่ะสวัสดีค่ะ Hi Raisa Hi good to see you again so this is the webinar for the first quarter of the year and then we would like there are so many issues we would like to know but first we begin with what to expect under Trump 2.0 what sectors could benefit from his policy? Sure. I think, well, firstly of all, thank you for having me. If you just take a step back and think whether the macro fundamentals have shifted even after Trump's administration came in to power earlier this week, the short answer is no. Now, if we just take a step back and think how the US economy is shaping now, when we look at some of the key indicators, such as corporate spending, etc., those are still very strong. We do have that secular trend of AI really benefiting it, really providing that sort of tailwinds for the US economy. So all in all, we're very comfortable with a very constructive view of the US economy. Now, just a couple of key policy issues that Trump might be focused on, and the first of which is on slide 2, which is on the potential policy impact. And what this is it's a table with a couple of policy proposals that he has floated. Again, it's still very much early days, so we would get some certainty around legislation on some of these policies as well. But just to point out maybe two key focal points or two areas that he has mentioned he would do. And the first of it is on the tariffs front on the next slide. Now, we have heard a substantial amount of things when it comes to tariffs, even during day one on his inauguration day. Now, if you take a step back and think back in 2017, 2018, when he came in, tariffs did go up, right? But as you can see on the left chart on this page, the impact on tariffs then is quite muted. And that is why when you think about the US inflation and the impact that tariffs had on inflation back in 2017, 2018, it was very muted. And that was because the price increases were being absorbed by retailers, importers, etc., along the supply chain. Now, however, if you look on the chart again on the left, you are seeing a material step up in tariffs if we are taking what he's saying at face value, which is the universal tariffs plus what he has floated on China. Now, what we want to say is that tariffs usually is a negotiating tool. We don't think that this will be implemented immediately, and where the effective tariff rate this time round will be somewhere where we are now to the most extreme case. So again, what you're seeing over here is in the most extreme case. Now, obviously, this would have a material impact on inflation. But again, we do think that he would take a very pragmatic approach to this and think about how it would really impact the US consumers at the end of the day. Another thing to note on the right chart of this page is that the impact on US tariffs would be very uneven. And this really depends on how much the economy, a particular economy, has exposure to the US in terms of trade. In this case, you can see on the chart, Mexico and Canada stands out the most, which is why on day one, these were the two countries that were targeted the first. And this is just because of the level of exposure. I just want to bring your attention that on the end of this particular chart, we do see a couple of Asian countries where the exposure to US trade is a lot more muted compared to, say, Mexico, Canada as well. So that's really something to think about. On the next slide, you do see the other part where we think we're more concerned with by Trump's policy, and that really is on the debt level. Now, the debt level in the US, as you can see on the bottom right chart on the screen, it is very elevated right now. And if we assume that President Trump would really continue some of his measures on the tax cuts front,
then this would imply that debt levels will go even higher, up to about 140% of GDP possibly. Now, what this means is that we are actually operating in an environment, again, where the US is in a soft landing. So we're not talking about any recession. Now, if we do get a recession between now, say, till the next 4 years, you would see that debt level really increase a lot more. Now, what this means is that if you do own a US fixed income, it's going to be a little bit more tricky on that front, because as a US bond investor, you would likely command a higher yield to really own a US Treasury bond, for example. And just maybe since we're on this chart as well, the whole pragmatism around tariffs and how much it can actually do to bring in revenues, this chart really provides us some illumination that it's really not a lot. As you can see on the very small part on the deficit level, the idea of tariffs and the revenue it brings will be very, very immaterial in the grand scheme of things. Now, if you think whether he could really cut spending a lot more, he has talked about improving efficiency in some of the government agencies. The amount that he can actually cut would really be the non-defense, non-discretionary bit, which is, as you can tell in the dark green part of the bar, is actually still not too much as compared to the rest. So on the fiscal picture, it doesn't look to be improving. So this would be the two sectors we think would, the two parts of the policy that we'll be most concerned with. In terms of sectors, the good thing is that some of his policies is really pro the corporate sector. So the deregulation bit will really benefit, for example, banks, the financials, for example. So that could be some part of it. And if you look at the effective tax rate across some of the key sectors, if he does go ahead and cut corporate tax rate, that could really benefit a broader range of the US sectors and not just financials, which we tend to be associating with deregulation. ค่ะจริงๆเราก็น่าสนใจมากเลยนะคะว่าสมมติว่าเมื่อกี้ที่ไรซ่าพูดถึงเรื่อง tariff ในหน้านี้นะคะถ้าดูในสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าตอนปี 2018 ปี 2019 ที่มีเรื่อง trade war แล้วก็มีการขึ้นภาษีของจีนนะคะถ้าเห็นในสไลด์ที่เปิดอยู่นะคะจะเห็นว่าตอนปี 2018-2019 เนี่ยถึงแม้ว่าจะ headline ออกมาค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าผลของtariff ที่นำไปสู่การขึ้นราคาของสินค้านำเข้าในอเมริกาเนี่ยเห็นว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะซึ่งไรซ่าเขาก็พูดว่าอันนี้แหละคือเป็นเหตุผลหนึ่งก็คือว่าซัพพลายเออร์หรือว่าผู้นำเข้าเนี่ยต้องแอบสอบหรือว่ามีการต้นทุนสินค้าที่แพงขึ้นแต่ไม่ได้สามารถ pass on คือไม่สามารถขึ้นราคาสินค้าให้กับผู้บริโภคได้ก็แปลว่าผู้บริโภคฝั่งอเมริกายังซื้อสินค้าในราคาเท่าเดิมแต่เป็นพ่อค้าคนกลางหรือว่าเป็น importer ในฝั่งอเมริกาผู้นำเข้าเนี่ยแหละที่ต้องเป็นคนจ่ายภาษีนะคะเราก็เลยเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผลจากภาษีเนี่ยไม่ได้เยอะนะคะต่อผู้บริโภคของอเมริกาอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าจะเห็นเพื่อนๆแล้วก็นักลงทุนจะเห็นว่าปี 2017 2018 2019 เนี่ยมันจะมีแต่ headline เรื่อง trade war แต่ผลลัพธ์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่เราเห็นในข่าวนะคะแล้วก็อีก point นึงที่ไรซ่าพูดที่น่าสนใจก็คือว่าทรัมป์เนี่ยบอกว่าพยายามที่จะลดfederal finance แล้วก็ลดรายจ่ายลด total government spending นะคะซึ่งถ้าดูในรูปนี้จริงๆเนี่ยสิ่งที่เขาลดได้เนี่ยไรซ่าบอกว่าเป็นแค่ non-defense discretionary ลดได้แค่ในส่วน 12% เท่านั้นเองนะคะส่วนอื่นเนี่ยแทบจะลดไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นอย่างเช่นพวก defense พวกnet interest ก็เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านอัตราดอกเบี้ยนะคะหนี้ที่เราต้องจ่ายนะคะ net interest แล้วก็มี Medicare มี Social Security เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลดได้จริงๆมีแค่ 12% เป็นสีเขียวข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งนี้ที่ทรัมป์บอกว่าพยายามที่จะลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลเนี่ยจริงๆอาจจะทำได้น้อยกว่าที่คาดนะคะพอทำได้น้อยกว่าที่คาดเนี่ยก็มีโอกาสที่บอนด์ยิลด์จะยังอยู่ในระดับสูงเพราะว่ามี supply ออกมาค่อนข้างเยอะอยู่ดีนะคะโอเคค่ะ and next question we moving on from Trump to Chinese equities right so what Trump 2.0 could mean for Chinese equity No, of course. That's a great question. That's a question we get all the time. So just to take a step back and think where we think that Trump's policy would affect China the most, I think it would be two places. One will obviously be tariffs. We spoke about that. In terms of the tariff rate,
the target on China is a lot higher than what we see for the rest of the countries. And I think secondly, the access to AI chips, which I'm sure we'll talk about a little bit later on. Those we think would be the two focal point. But just looking at the Chinese economy on the next slide, again, we've heard so much about fiscal stimulus in the last couple of months. But what you notice on the chart in front of you on the left side, the consumer confidence level is still at rock bottom. So that has not improved. So sentiment levels in China on the private sector side, whether it's at the corporate as well as the consumer side, is still not turning up. Yes, we do see some pockets of opportunity on the top, on the right side of this chart. You do see, for example, the household appliances really kicked up, and that's really because of some of the programs that the Chinese government has implemented, the trade-in policies, etc. In the next slide, you do see that monetary policy when it comes to China has eased quite significantly in the last couple of months. We do continue to think this trend will likely continue. But if you look at the right side, despite the fact that you have rate cuts, the amount of bank loans, which is on the right chart, that rate bar, is still on the decline. So effectively, Chinese consumers are still not willing to go out to really get loans just because sentiment levels are at rock bottom right now. So if you just consider where we are at this point in time, where you're going to get hit on the external front, whether is it a very strong tariff, so it's going to be very difficult for supply chains. We saw supply chains back in 2017, 2018 shifted, right? We saw the ASEAN economies, Mexico, etc., friendshoring really happening. This time around, again, we're not talking about a small increase in effective tax rate. We're talking about tariff rate potentially, in the most extreme case, quadruple. We've not seen that. We're now talking about tariff rate going back to the 1930s. It's quite unlikely that the supply chains will be able to absorb it. So that will be very impactful on the Chinese exporters. So that's something to really consider right now. Now, when you have all these external headwinds, it makes domestic policy so much more important. Now, obviously, they're handling a housing crisis domestically right now, but they are giving up fiscal stimulus, but just not to the extent that we are expecting, that what investors are expecting in the markets. So what we're expecting in the next couple of months is that you will get that sort of fiscal stimulus, but it might be underwhelming. Now, is that to say that you should not have Chinese equities in your portfolio? No. I'll give you two scenarios. If, for example, if we actually do get a very, very strong fiscal stimulus coming through, that's great. Some of the private sector companies in China, on the tech side, they have healthy balance sheet, but they've just been waiting for that missing element, that missing catalyst for investors to really turn positive and could really drive Chinese equity prices up. So if we do get that sort of fiscal stimulus coming through, which is more material in nature, you get some of this private sector really turning up. Now, if you don't get that fiscal stimulus, does it mean there's no opportunity in China? No. China is still known to have high dividend stocks as well. Some of the state-owned enterprises, if you consider banks, utility companies, this still would offer you that sort of high dividends if you're actually seeking income. So there is a place for Chinese equities in your portfolio, but again, just really having that dynamic allocation to Chinese equities depending on the macro situation will be key. On the next slide, we do show that valuations, and this might often be overlooked as well. Yes, valuations has gone higher, especially as expectations of that sort of fiscal stimulus coming through is increasing. But in general, compared to some parts of Asia, for example, China still looks relatively fair when it comes to the long-term valuation. So in short, there is still a place for Chinese equities in your portfolio. The defensive high dividend stocks will still be your safe allocation in case fiscal stimulus doesn't come through. If it does, really your private sector companies, those will finally find the light of day. Right, so there is always a place for Chinese equities. That's right. In portfolio. Depends on your strategy, right? เดี๋ยวเอ็มสรุปให้ดูฟังนิดนึงนะคะมันมีกราฟที่มีประโยชน์คิดว่ามีประโยชน์กับนักลงทุนนะคะแล้วก็ลูกค้าของเรานะคะปกติเนี่ยเวลาที่เราดูเศรษฐกิจจีนหรือว่าเราจะดูตลาดหุ้นจีนเนี่ยเราดูกราฟนี้ค่ะนะคะถ้าสมมติว่าเราจะวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจจีนเมื่อไหร่จะฟื้นเนี่ยเราต้องดูตัวเครดิต
impulse นะคะยอดการปล่อยสินเชื่อของทางระบบนะคะเพราะฉะนั้นนักลงทุนแล้วก็ลูกค้าจะสังเกตเลยว่าตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นมาเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยนะคะ credit impulse นะคะโดยเฉพาะตัว bank loan เนี่ยธนาคารเขาไม่ปล่อยนะคะไม่ปล่อยสินเชื่อให้ทั้งบริษัทอสังหาแล้วก็บริษัทเอกชนนะคะไม่ได้มีความต้องการในการใช้สินเชื่อแปลว่าไม่ได้มีความต้องการในการลงทุนเพิ่มนะคะแล้วรูปนี้เนี่ยก็จะยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่ว่าพอไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มไม่ได้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวลดลงมา 2-3 ปีติดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งมาจากตัวเงินฝืดด้วยนะคะซึ่งสมมุติว่าเราไม่ได้มีเงินฝืดในระบบเราไม่ได้มีเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจนะคะเรามีเงินฝืดยิ่งซื้อของราคายิ่งลงแล้วก็ชะลอการใช้จ่ายชะลอการใช้จ่ายก็ชะลอการจ้างงานนะคะบริษัทไม่เห็นยอดรายได้เข้ามาก็ลดการลงทุนนะคะและไม่มีความต้องการใช้สินเชื่อนั่นเองนะคะก็ทำให้เห็นว่ารูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่สำคัญมากในการดูว่าเมื่อไหร่ที่มีความต้องการใช้สินเชื่อขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจจีนก็มีโอกาสที่จะกระเตื้องขึ้นมาได้อีกครั้งนะคะซึ่งไรซ่าเขาก็บอกว่าในพอร์ตโฟลิโอเนี่ยเราเห็นภาพอย่างเงี้ยแล้วเราต้องไม่มีหุ้นจีนหรือเปล่านะคะในนี้เนี่ยก็ไม่จริงนะเพราะว่าถ้าสมมติเราดู valuation เนี่ยเราก็รู้ว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำจริงๆนะคะและมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนได้ดีถ้าสมมุติว่ารัฐบาลนะคะหรือว่าธนาคารกลางเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าจริงๆแล้วมีบริษัทเทคหรือบริษัทชั้นนำในจีนที่ยังมีบาลานซ์ชีทที่เฮลตี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสติมูลัสขึ้นมาเนี่ยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาหุ้นจะขึ้นได้ทันทีแต่ถ้าไม่มีสติมูลัสเนี่ยไรซ่าก็บอกว่ายังมีหุ้นบริษัทคุณภาพดีในจีนที่มีดีเวเดนมีการจ่ายดีเวเดนสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็พยายามหา place ให้ตลาดหุ้นจีนนะคะในพอร์ตโฟลิโอของท่านได้ค่ะ Moving on from China to the US stock market from not expensive stock market to the very high valuation stock market in the US will tech stock continue to grow or have they reached their peak already? Yeah, great question. Another very popular question by our investors. So on the next slide, on the top right corner, what we show over here is the business fixed investment as a share of GDP. Now we have the benefit of having data going all the way back to 1970s, and that black line you see in the middle is the long-term average. So if you see the line where we are right now is above the long-term average, it means that we're still in relatively good shape on the corporate spending side, and it is. Now, the fact that the business spending is actually high is because of two reasons. One of it is the American first policy, where some of the manufacturing bases have to be shifted back onshore into the US. And the second part of this is AI spending. Now, on the next slide, what we're seeing to your point about how expensive tech stocks are, the fact of the matter is that tech stocks have dominated all our conversations, right? In the last couple of years, we always hear the Magnificent Seven, we're talking about mega caps. And on the top right corner, what you're seeing is the earning growth. So we do have the annual basis, 23, 24, 25. And in green is the earnings growth by the top 10 stocks, which is including some of the tech stocks that we're talking about. And on the right part of that chart, we do have the forecast over the course of 2025. Now, the reason if you look at 23 and 24, and even 25, tech will still be widely dominating all our conversations when it comes to US equities, right? Because artificial intelligence is a secular trend. It's not a trend that comes and goes. So I think that's something very, very important to note. It's a secular trend. And, we just did have our KCMA. And when we talk about long-term trends, AI is definitely a very major part of that conversation. When we think of the benefit of artificial intelligence on the economy, it's not going to happen overnight. Some of this takes 10 to 15 years for the impact on the economy to be felt through better productivity, for example. And why we believe that the AI trend will continue is also the sort of investment levels or the commitment levels that we're seeing some of the hyperscalers are committing. This is unprecedented. In the next couple of years, the hyperscalers are supposedly spending close to $1 trillion in total just towards spending on AI.
Now, this is really going to sustain the US economy, at least in the next 3-4 years as well, with the true impact of AI really being felt even in the latter half of that 10-15-year horizon that we speak about. Now, in the flurry of all the news that we've heard so far, with all the executive orders signed, etc., something that was missed more recently before the Biden administration left the office, they did introduce this new global framework for AI. And the objective of that really is to make sure that the US and its allies retain that sort of leadership on AI and really restricting, for example, China having access to those chips as well. And that's something that we've seen and will continue to see. Now, this framework kicks in on May 13. So whether this will likely be continued, whether we get bipartisan support remains to be seen. We think it will receive that sort of support. But more importantly, the AI leadership that US will have will be maintained, which is why, going back to the top right side of this chart, you do see that green bar is still going to be the main driver of earning growth going forward. And on the next slide, you will see that this is really supporting the US earning growth story for 2025. On the left chart, that gray bar, you see that the earnings growth in the US is the most constructive when we look at the key markets right now, where earnings growth for 2025 is really close to levels such as 15% year on year. So again, a very constructive backdrop when it comes to tech. So yes, valuations are high, but it is justified given that long-term potential that AI would actually have on the economy. Yeah, but totally agree with you that AI is like leading, and money spending in the US is actually benefit the some of the big tech name. But do you think there is a chance of broaden out? What about like other semis name that is not so AI, but do you think it's eventually will benefit those names too? Yeah, so if you could move back one slide, what we would, going back to this top right chart, and another question that we get, so are we going to see the rest of the S&P 500, which were laggards, really pay catch up? The answer is yes. So if you look at the blue bar, which is the earnings growth of S&P 500X, your top 10 stocks, you are seeing it increasing from levels that we saw before. So before, the contribution of the blue bar is actually small, but now we're seeing it expanding as well. And so this is the catching up story. So why is there even catch up story? There are two parts to this, right? The first of which is that you think about AI adoption. AI adoption by other of the 10 sectors. Every time you think of AI, we think of info and communication services sector, but there's so much more to AI also, right? And what's interesting is that if you look at the other 10 sectors, the commitment level to adopt AI is there. So soon we're already seeing it ready. If you go to a restaurant, sometimes you get served by a robot instead of a person. You go to the airport, for example, the security is in the shape of a robot also patrolling. So the AI pervasiveness is here to stay, and this is in part driving it. Another segment besides the AI adoption is the fact that AI is an ecosystem. It's just not about the hyperscalers. It's just not about the top 10 stocks. There's so much more essentials to AI. For example, if you think about the needs of how you power the artificial intelligence, you require data centers. So that's your utility stocks, which is why utility stocks have done relatively well, and you are seeing that catch up already. For data centers, you need cooling systems, and this example we use all the time. So really, there is a broader play to this AI story than just your hyperscalers and your hardware. There is still the essentials that tend to be overlooked as well. Now, we don't think that markets are pricing in this yet, but we will see this catch up. And this is why we think investors should really stay active and when it comes to stock picking bottoms up. ค่ะเพราะฉะนั้นเอ็มสรุปเป็น3ข้อง่ายๆก็คือ AI เนี่ยยังไม่พีคนะคะแล้วก็ AI เนี่ยเป็น ecosystem แล้วก็จะ broaden out ไปหาเนมอื่นๆด้วยไม่ได้กระจุกอยู่ในแค่ Magnificent Seven นะคะเพราะฉะนั้น next question would be about strategy. So you know that when Trump come, right, like right after his inauguration, we know that market is really volatile, and he spent his first day full packed with work of 200 executive orders signed. So you think for this year, what are strategies to deal with market volatility? What about like market multi-asset allocation in your view? Yeah, so this is like the perfect segue to bring up a couple of principal investing strategies.
So volatility is here to stay, but there are a couple of things that we tell investors, right? On the 2 slides ahead, what you see, and the main conclusion to this slide really is do not time the market. Now, it's such a simple but a very, very powerful concept, which is that if you stay invested, as you can see on this chart in front of you, you stay invested, you're going to get the full benefits of the S&P 500 returns. Now, the subsequent 4 bars on the right really shows you what will happen if you miss the top 1 day, miss the top 5 days, etc. And what you see is that the amount of returns that you might have get if you had invested and stay invested is a lot lesser. So principle number 1 is stay invested. Number 2 on the next slide is that you will get volatility. And if more so in the next couple, 4 years, for example, or even beyond. But if you look at this chart, and that diamonds below shows you the maximum decline in equity returns in any particular year. But the bar, the gray bar, really shows you the average returns for that particular year. So again, really volatility is going to be here to stay. Ultimately, is what you do with it. And on the final chart on the next slide, is really about staying invested. So we said stay invested, number 1. Number 2 is really accept that volatility is here to stay. And number 3 is stay invested. And what you can see here is a couple of investment horizon periods. So if you stay invested in 1 year, 5 year, 10 year, and 25 years, and the range of returns. So the idea here is that if your range of returns is a lot more, yes, to the upside, but also to your downside. And this is the concept of volatility. Now, if you stay invested over a longer period of time, say even 20 years, that bar gets smaller, which means the volatility of what could happen to your returns will also reduce significantly. So these are the 3 principles. Now, what do we do based on what we know now? We said that the US macro backdrop is very constructive. So this is very constructive for risk assets. This includes US equities and corporate credit. Corporate credit fundamentals are still very good right now in terms of the credit quality, even in high yield. So what we say is that, yes, you need to have your allocation to US equities, but also diversify across other asset classes. Now, fixed income is something that often gets overlooked. If we are wrong on the baseline that US soft landing does not materialize, that's going to be very painful if you're going to get that sort of very big correction on the equities front. And this is where your insurance policy in the form of fixed income will happen. Now, for example, if you do get a recession and the Federal Reserve cuts rate by 1 percentage point, maybe your yields, your 10-year falls 1%, the returns that you're going to get from US 10-year Treasury is going to go up to about 12.9%. So that's a lot, right? And just think about it. That fixed income is really your insurance policy. Like any insurance policy, it only becomes important when things go south. Now, again, volatility is going to be here to stay. And the sort of policies that we're going to get means that the range of potential outcome from the upside to the downside is just a lot broader. So you always want to be prepared in case of a rainy day, which is why the role of fixed income is very important. Now, on the final asset class, which we tend not to talk about, but we do think that it warrants a place in portfolios, is also alternatives. Alternatives is another form of asset class that will provide you that sort of income that's really comparable to high dividend equities as well. So we're talking about infrastructure and transportation. And these alternative assets will really come into the picture, especially if, say, bonds and stocks move in a similar direction. And more importantly, when it moves both in the negative direction. And you need to find where is my next place for income. Not only we're talking about US, we've spoke about diversification across asset classes, but also across geographies. We focus so much about US, and rightfully so. You saw the earnings growth chart earlier. The earnings growth backdrop in the US is the most constructive of all, but you don't want to put all your eggs in one basket. There are certain parts of the rest of the world that we do think warrant some opportunities for investors. Some are more services oriented. Some parts of ASEAN, for example, the bulk of the revenues are still sourced domestically, which means that in the event of an outright global trade war, some of these economies are a little bit more protected. So again, diversify across asset classes and really diversify across geographies as well. ก็คือหลักการก็คือกระจายความเสี่ยงในหลากหลายสินทรัพย์นะคะแล้วก็จริงๆในหุ้นเนี่ยก็ต้องกระจายความเสี่ยงในแง่ของประเทศด้วยอย่ากระจุก
หุ้นนะคะการลงทุนในหุ้นในประเทศใดประเทศหนึ่งนะคะเพราะว่าไรซ่าบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเอ็มก็ถามว่าโอ้ปีนี้ต้องเป็นปีที่ยุ่งมากๆแน่ๆเลยเพราะว่าทรัมป์ก็ทวีตนะคะทั้งใน Truth Social ทั้งใน X นะคะแต่ว่าไรซ่าก็บอกว่าจริงๆแล้วความผันผวนมันก็อยู่กับเราตลอดแหละนะคะไม่ว่าจะมีทรัมป์หรือว่าไม่มีทรัมป์เนี่ยจะเห็นว่าในรูปนี้จะบอกว่า volatility นะคะหรือว่าตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆสามารถแกว่งหรือว่าติดลบได้ระหว่างปีแล้วก็ยังสามารถปิดบวกได้ในปีนั้นนะคะสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีได้จนจบปีนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกระจายความเสี่ยงในหลากหลายสินทรัพย์แล้วก็ในแง่ของประเทศด้วยค่ะเพราะฉะนั้นในแง่ของลงทุนต่างประเทศนะคะอันนี้เอ็มก็มีถามเรื่องหุ้นอเมริกาจีนแล้วก็ multi asset ไปแล้วนะคะตอนนี้เราจะ move on ไปที่หุ้นเวียดนามค่ะกลยุทธ์การลงทุนเวียดนามค่ะคุณธนิตาเป็นยังไงบ้างคะค่ะก็สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในเวียดนามนะคะเราก็อยากให้เริ่มที่นักลงทุนเนี่ยกลับมามองที่ปัจจัยพื้นฐานของเวียดนามก่อนนะคะจะเห็นว่าเศรษฐกิจเวียดนามปีที่ผ่านมา2024เนี่ยโตได้ถึง 7% นะคะแล้วปีนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะโตได้ในระดับ 6-7% เหมือนเดิมใกล้เคียงกับเดิมซึ่งอยู่ในระดับที่ถือว่าสูงนะคะซึ่งหลักๆมาจาก3อย่างอันแรกก็คือการส่งออกนะคะที่เราคิดว่าจะเติบโตได้ต่ออันที่2คือการบริโภคในประเทศที่กำลังฟื้นตัวนะคะแล้วสุดท้ายก็คือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่เราคิดว่าเป็นอีกปัจจัยที่จะหนุนเศรษฐกิจเวียดนามส่วนการส่งออกเนี่ยซึ่งคิดเป็นประมาณ 80-90% ของ GDP เวียดนามนะคะเราก็คิดว่าในปีนี้จะโตได้ถึง 10% นะคะซึ่งถ้าเรามองตัวปัจจัยพื้นฐานด้านเศรษฐกิจด้านภาพแมกโรจะเห็นว่าเวียดนามเองเนี่ยเขาก็ยังคงอยู่ในระดับที่โตได้สูงยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะแต่ถ้าเรามามองที่ความเสี่ยงในระยะสั้นของเวียดนามนะคะอย่างที่พี่เอมีการเกริ่นไปก่อนหน้าว่าเรื่องทรัมป์เองเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความเสี่ยงของการลงทุนในปีนี้นะคะแล้วเราก็คิดว่าเวียดนามเป็นอีกประเทศที่ก็ได้รับความเสี่ยงนี้นะคะสำหรับในหน้าสไลด์นะคะที่15นะคะจะเห็นว่าเวียดนามเองเนี่ยเป็นประเทศที่ในช่วงหลังจากที่มีสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะเวียดนามเป็นประเทศที่มีการส่งออกไปสหรัฐเพิ่มขึ้นนะคะในกราฟทางซ้ายมือเราจะเห็นว่าเส้นสีแดงเนี่ยคือการส่งออกการที่สหรัฐนำเข้าจากจีนนะคะจะเห็นว่าสหรัฐมีการนำเข้าจากจีนเนี่ยลดลงจากแถวๆ 20% นะคะลงมาเป็นประมาณ 15% นะคะในขณะที่ถ้าเราดูเส้นสีฟ้าด้านล่างจะเห็นว่าเวียดนามนะคะมีการส่งออกไปสหรัฐมากขึ้นนะคะสหรัฐมีสัดส่วนการนำเข้าจากเวียดนามเพิ่มขึ้นแต่อันนี้มันก็มี point นะคะของความเสี่ยงก็คือถ้าเราไปดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามมีการส่งออกไปสหรัฐเพิ่มขึ้น 6-7 หมื่นล้านดอลลาร์นะคะแต่ขณะเดียวกันจีนเองเนี่ยก็มีการส่งออกมาที่เวียดนามเพิ่มขึ้น50,000 ล้านดอลลาร์นะคะซึ่งถ้าเราดูโฟลว์อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงว่าเวียดนามอาจจะโดนสหรัฐนะคะtarget ในเรื่องของการที่เวียดนามเป็นประเทศทางผ่านของสินค้าจากจีนไปที่สหรัฐนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ในระยะสั้นเองเนี่ยถ้าเริ่มมีข่าว headline ออกมานะคะว่าคุณทรัมป์เนี่ยมีการจะขึ้นภาษีนำเข้าจากเวียดนามนะคะเริ่มหันมาศึกษาว่าทำไมถึงขาดดุลการค้ากับเวียดนามเยอะๆเนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงของตลาดหุ้นเวียดนามในระยะสั้นคิดว่าถ้ามีข่าวออกมาตลาดหุ้นเวียดนามน่าจะปรับลงนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามีมุมมองว่าเวียดนามเขาน่าจะมีการเข้าไปเจรจากับทางอเมริกาด้วยนะคะน่าจะเข้าไปเจรจาเพื่อที่จะต่อรองซื้อสินค้านำเข้าจากอเมริกานะคะอย่างเช่นพวกถั่วเหลืองพวก LNG แล้วก็ไทเทเนียมนะคะที่เวียดนามเขาสามารถสั่งซื้อนำเข้าเพิ่มจากอเมริกาได้แล้วก็จะทำให้เป็นดีลที่เจรจาต่อรองให้สหรัฐเนี่ยไม่ขึ้นภาษีนำเข้าจากเวียดนามนะคะอันนี้แต่ว่าระยะสั้นเราก็คิดว่าก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่แต่ว่าในระยะยาวเองเนี่ยเราคิดว่าเวียดนามจะเป็นประเทศที่ได้ประโยชน์นะคะจากการย้ายฐานการผลิตนะคะจากหลายๆประเทศจากจีนเองก็ตามเนี่ยที่จะย้ายเข้ามาในเวียดนามเพื่อใช้เป็นฐานในการผลิตนะคะตามนโยบาย China Plus One นะคะก็คิดว่าอันนี้เองก็เป็นการที่เวียดนามเองเขายังคงเป็นประเทศที่น่าดึงดูดสำหรับ FDI ที่จะเข้ามาทั้งตลาดแรงงานเองที่มีแรงงานวัยหนุ่มสาวเยอะทั้งต้นทุนการผลิตต่างๆที่ยังไม่สูงนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ระยะยาวเองเราก็คงยังชอบเวียดนามอยู่นะคะแล้วก็ถ้าในสไลด์ถัดไปอันนี้เป็นภาพกำไรนะคะของบริษัทจดทะเบียนของเวียดนามจะเห็นว่าในปีนี้ค่ะแท่งสีฟ้าอ่อนนะคะจะเห็นว่าเวียดนามเองปีนี้เรามองกำไรบริษัทจดทะเบียนโตได้ถึงประมาณ 18% นะคะแล้วก็เซกเตอร์ที่โตได้เยอะๆมันก็จะเป็นพวก consumer discretionary materials แล้วก็ tech นะคะที่น่าจะเติบโตได้โดดเด่นนะคะซึ่งมันก็สะท้อนว่าถ้าเรากลับมาดูที่ fundamental ของตลาดเวียดนามเนี่ย
ตัวกำไรตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังโตได้ดีอยู่นะคะแล้วก็ตัว valuation หรือว่า PE ของตลาดหุ้นเวียดนามเองอะค่ะปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ประมาณ10เท่านะคะก็ยังถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย15ปีก็ยังคงทำให้เวียดนามยังคงมีความน่าสนใจอยู่นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าระยะสั้นเรื่องของคุณทรัมป์เรื่องของที่เวียดนามอาจจะโดนเรื่องของการขึ้นภาษีนำเข้าอะค่ะก็เป็นความเสี่ยงที่สำคัญในปัจจุบันนี้ค่ะค่ะเรียกได้ว่าจริงๆเวียดนามทำอะไรได้อีกหลายอย่างเช่นการซื้อสินค้าในเรื่องของ Boeing ใช่ไหมคะล่าสุดที่มีการตกลงซื้อเครื่องบินจาก Boeing หลาย10ลำนะคะทรัมป์บอกว่าขอเป็น100ลำเลยได้ไหมนะคะอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเจรจาของทรัมป์ได้นะคะแล้วก็ระยะสั้นก็คือผันผวนระยะยาวได้ประโยชน์จากฐานการผลิตนะคะ valuation ไม่แพง earning growth เติบโตค่ะมาถึงประเทศสุดท้ายประเทศไทยค่ะมุมมองกลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับประเทศไทยในไตรมาสนี้ค่ะค่ะสำหรับประเทศไทยต้องบอกว่าเรามองว่าเซ็ตอินเด็กซ์อะค่ะอาจจะยังไม่สามารถกลับมาเป็นวัฏจักรขาขึ้นได้ในระยะนี้นะคะถามว่าทำไมเพราะเราคิดว่าตัวเศรษฐกิจของบ้านเราอะค่ะก็ยังเติบโตในระดับที่ไม่สามารถเติบโตสูงกว่าระดับ 3% ได้นะคะในระยะสั้นถึงระยะกลางนะคะเพราะว่าถ้าเราดูจากในอดีตเนี่ยหลังจากโควิดนะคะตลาดหุ้นไทยเนี่ยเพอร์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะคะอันนี้ก็มาจากหลักๆก็มาจากเศรษฐกิจเราเองที่ก็เราเติบโตต่ำกว่า 3% มาสักพักแล้วถ้าดูในสไลด์นะคะหน้าถัดไปนะคะจะเห็นว่าในกราฟทางซ้ายมืออันนี้เป็นเศรษฐกิจไทยจะเห็นว่าเส้นสีดำเนี่ยมันโตอยู่ในระดับประมาณ 2% กว่าๆนะคะก็จะเห็นว่าเศรษฐกิจไทยมันโตยังอยู่ในระดับต่ำแล้วถ้าดูในภาพทางขวาค่ะอันนี้เป็นตัวขนาดของเศรษฐกิจนะคะที่แท้จริงก็คือ real GDP ของบ้านเราเนี่ยจะเห็นว่าหลังจากโควิดนะคะที่ขนาดเศรษฐกิจเราดิฟลงไปค่อนข้างเยอะในช่วงโควิดเนี่ยแต่การฟื้นตัวค่ะเราทำได้ค่อนข้างช้าแล้วก็ปัจจุบันเองเนี่ยเราก็เติบโตไปเท่ากับระดับ pre covid แล้วแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่เทรนด์เดิมมากนักนะคะซึ่งเราคิดว่าอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ตลาดหุ้นไทยที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยเพอร์ฟอร์มสักเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็คิดว่าถ้าในระยะสั้นๆเลยแบบควอเตอร์4ควอเตอร์1ปีนี้นะคะควอเตอร์4ปีที่แล้วที่ GDP กำลังจะประกาศเดือนกุมภานะคะแล้วก็ควอเตอร์1ปีนี้เนี่ยเราคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่ GDP จะออกมาเติบโตได้ดีเราอาจจะเห็นเลข 4% ก็ยังเป็นไปได้นะคะสำหรับควอเตอร์4แต่ว่าถ้ามองไปในระยะสั้นระยะยาวกว่านั้นนิดนึงนะคะมองไปช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราก็คิดว่าเศรษฐกิจไทยก็อาจจะเป็นโมเมนตัมที่ชะลอตัวลงนะคะแล้วก็พอเศรษฐกิจเราโมเมนตัมชะลอตัวลงแบบนี้เนี่ยตัว earnings growth ที่ผ่านมาของเศรษฐกิจของตลาดหุ้นไทยนะคะก็เลย earnings growth ของเราก็อาจจะดูเติบโตได้ไม่ค่อยดีนักนะคะก็เลยทำให้ตลาดเราค่อนข้างunderperform ในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าดูในหน้าถัดไปนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยเองเราแล้วเนี่ยกลยุทธ์เราก็เลยคิดว่าต้องเป็น stock selection นะคะพี่เอ็มก็คือเราจะต้องค่อนข้างเลือกเซกเตอร์ที่เราคิดว่าได้ประโยชน์นะคะอย่างพวกเซกเตอร์ที่จะได้ประโยชน์จากการลงทุนภาครัฐนะคะพวก construction material ที่จะได้จากการลงทุนภาครัฐนะคะที่ดูจาก forecast ของ earnings ปีนี้นะคะโทษทีเราก็คิดว่าน่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะคะรวมไปถึงพวก tourism นะคะแท่งที่ขวาสุดที่ถัดมานะคะ tourism ก็เป็นอีกเซกเตอร์นึงที่น่าจะเติบโตได้โดดเด่นเช่นเดียวกันจากจำนวนนักท่องเที่ยวเราที่ก็ค่อยๆกลับมาเท่ากับช่วงโควิดก่อนโควิดนะคะแล้วก็มาดูที่ตัว PE จะเห็นว่าปัจจุบัน PE ของตลาดหุ้นไทยอยู่แถวระดับค่าเฉลี่ยนะคะต่ำกว่าเล็กน้อยก็ถือว่า valuation ก็ไม่แพงนะคะก็สำหรับกลยุทธ์อย่างที่บอกไปว่าก็คงต้องเป็นกลยุทธ์ที่เป็น active management นะคะก็ต้องเลือกเป็น stock selection เลือกหุ้นที่มีคุณภาพดี valuation ที่เหมาะสมค่ะเชื่อได้ว่าหลายๆท่านนะคะที่ฟังอยู่เนี่ยอาจจะได้มีโอกาสไปร่วมงาน KTM-A นะคะกสิกร Capital Market Assumption นะคะซึ่งในนั้นเนี่ยจริงๆมีการ forecast ผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์แล้วก็แต่ละประเทศในระยะยาวนะคะ 10-15 ปีซึ่งคุณธนิตาเนี่ยนะคะคุณเน็ตเนี่ยเป็นหนึ่งในแกนนำสำคัญในการทำ forecast นะคะทั้งเรื่องเศรษฐกิจไทยแล้วก็ตลาดหุ้นไทยนะคะทีเนี้ยก็ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะแต่อยากให้คุณธนิตานะคะลองช่วยแชร์ Key Insight นะคะที่เราได้จากการที่เราได้เป็นคนลงมือทำเพื่อที่จะวิเคราะห์เศรษฐกิจแล้วก็ตลาดหุ้นไทยในอีก10 ปีข้างหน้าพร้อมกับให้คำแนะนำกับนักลงทุนด้วยก็ได้นะคะว่าเราควรที่จะจัดพอร์ตยังไงในสำหรับตลาดหุ้นไทยในพอร์ตโฟลิโอของเราค่ะค่ะก็สำหรับKTM-A ที่เรามีการทำเรื่องของ GDP ไทยที่เรามองไปอีก10 ปีถึง15 ปีข้างหน้านะคะเราคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรายังเผชิญกับหลายๆปัจจัยท้าทายนะคะอย่างเช่นตลาดแรงงานเราที่ก็เราเข้าสู่
super age society นะคะแบบเรามีแรงงานที่เป็นหนุ่มสาวเนี่ยเติบโตค่อนข้างน้อยที่จะบอกไปอย่างเวียดนามเขายังมีเยอะอยู่อินโดมีเยอะอยู่แต่อย่างไทยเราเนี่ยเรากำลังเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ระยะข้างหน้าเนี่ย potential growth หรือศักยภาพของเราเนี่ยมันจะลดลงนะคะแล้วก็ productivity ของไทยเราเองเราก็เป็นแนวโน้มที่เราลดลงในช่วงที่ผ่านมาโดยตลอดนะคะอันนี้มันก็เลยเป็นปัจจัยท้าทายที่ถ้ารัฐบาลมีนโยบายมีมาตรการอะไรที่ทำได้เนี่ยก็น่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเราเติบโตได้สูงกว่าที่เรามองไว้ที่ 2.4% นะคะแต่ว่าปัจจุบันเราก็มองว่าpotential growth ของเราเนี่ยมันจะต่ำลงนะคะแล้วก็กลับมาที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยค่ะเราก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เซกเตอร์นะคะจะเป็นในส่วนของ old economy ซึ่งก็ข้อที่อาจจะที่เราเห็นคือ growth เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงนะคะเพราะว่าสัดส่วนของ old economy ค่อนข้างเยอะแต่ว่าจากการที่บริษัทอาจจะไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มเติมมากมายเนี่ยมันทำให้บริษัทสามารถจ่ายปันผลออกมาให้นักลงทุนได้ค่อนข้างสูงนะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยเราก็คิดว่าในอีก 10-15 ปีข้างหน้าเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยนะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะคะก็สำหรับการจัดพอร์ตเองนะคะอย่างที่ทราบกันว่าก็อย่างประเทศไทยเรามองประมาณ 5% ประเทศต่างประเทศเนี่ยเราก็มองสูงกว่านั้นอย่างอเมริกายุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มองสูงกว่า 5% เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่ปัจจุบันพอร์ตอาจจะยังมีแค่หุ้นไทยเนี่ยนะคะหรือตราสารหนี้ไทยเราก็อยากให้มองไปที่หุ้นต่างประเทศนะคะที่จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นแล้วก็อยากให้กระจายความเสี่ยงไปในหลายๆภูมิภาคอย่างที่คุณเรซ่าเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเราควรจะกระจายความเสี่ยงทั้งหุ้นตราสารหนี้แล้วก็ alternative อื่นๆนะคะอย่างทองคำหรือ REITs แล้วก็ในส่วนของหุ้นก็ควรจะกระจายไปในทุกภูมิภาคค่ะได้ค่ะเพราะฉะนั้นท่านใดลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากที่จะอ่านข้อมูลของกสิกร Capital Market Assumption เพิ่มนะคะสามารถส่งอีเมลมาขอนะคะลิงก์ของเราได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดส่ง Publication ให้นะคะเราอยากที่จะเผยแพร่ความรู้บทความวิจัยที่เป็น JP Morgan Asset Management ร่วมกับ K Asset ในการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ KCMA นะคะเพื่อที่จะคาดเดาผลตอบแทนค่ะแต่ละสินทรัพย์ในอีก10 ปีถึง15 ปีข้างหน้าในระยะยาวเพื่อใช้เป็นไอเดียในการลงทุนและก็จัดพอร์ตนะคะส่วนวันนี้ค่ะเราต้องขอบคุณทั้งไรซ่านะคะแล้วก็คุณธนิตามากที่มาร่วมกันในเว็บบินาร์นะคะแต่ก่อนที่จะจบนะคะอย่าลืมอยากจะขอรบกวนให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็นักลงทุนลูกค้าของท่านทุกท่านนะคะช่วยทำเซอร์เวย์นะคะแบบสำรวจความพึงพอใจนะคะอยากให้เราปรับปรุงเว็บบินาร์นี้ยังไงนะคะอยากให้พูดในหัวข้ออะไรนะคะหรือว่าชอบไม่ชอบยังไงส่งมาบอกในตัวเซอร์เวย์ได้นะคะเราจะได้นำไปปรับปรุงในเว็บบินาร์ในครั้งต่อไปค่ะแล้วก็เรื่อง Publication ของ Know the Market นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของ K Asset นะคะแล้วก็ท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะมีทั้งของไตรมาสนี้แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านๆมาแล้วก็มีองค์ความรู้หรือว่า Publication อื่นๆนะคะในเว็บไซต์ของ K Asset อยู่เพียบเลยค่ะสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เอมไรซ่าแล้วก็คุณธนิตาลาไปก่อนนะคะเจอกันไตรมาสหน้าสวัสดีค่ะ